Minal aidin wal faidin. Jangan lupa bahagia selalu yo. Yang kuat ya. Sehat selalu, jangan lupa bahagia. Selalu rapi ya. Jangan lupa bersyukur ya. Alhamdulillah hari ini sangat puas dan capek guys. Semakin tua semakin bahagia. Jangan lupa bersyukur. Halo mas. Ojo lali iclik ya. Ojo lali mencintai bojone wong. Kayak kewarasan ya. Mas Herman. Mencintai bojone orang kayak tadi itu lebaran di tahun depan. Amin. Ojo lali apa orang ngerti. Ojo lali apa orang ngerti. Nah, besok kerja ya. Ojo lali bayar utang. Ojo lali mencintai bojo wong. Ojo lali mencintai bojone wong penutupe. Close ya, close.